Ka sithon masa tugas, Umar bin Khattab geukunjungi kota suci Qom. Geupeusapat ubena rakyat, geuhôi gubunur. Umar bin Khattab geupidato, geutanyong bak masyarakat, "Uroe nyoe lôn bri keuseumpatan keu droeneuh, wahai masyarakat, untuk neuadukan peue keukurangan-keukurangan nyang teudapat bak gubunur droeneuh." Tunyok jaroe masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe uroe nyoe lôn peugah, gubunur termiskin, terpilih tanpa suap, bekerja tanpa sogok. Memang aneh. Aneh tapi nyata. Kalau kita pikir, nggak mungkin hari ini. Dan nggak mungkin dulu orang terpilih tanpa suap. Meunyoe uroe nyoe cit han ikab sagai bak ureuëng tapeugah terpilih hana suap. Maka jih uroe nyoe meunyoe na calon gubunur, na calon bupati, na calon wali kota, na calon DPR, meunyoe tapeugah bak ureuëng tanyong ju. Padum na pakai, nyoe na pakai peue nyang mubuet. Nyang ban uroe nyoe. Kana pakon? Kana uroe nyoe mental ka sama-sama rusak. Nyang calon rusak mental, nyang piléh pih ka rusak. Hai tem piléh meunyoe hana péng. Dan hai jeuet maju meunyoe hana péng. Jadi nyoe nyang lôn peugah nyoe kon keujadian aneh, tapi adalah saboh fakta. Pernah teujadi bak masa Umar bin Khattab. Bak masa Umar bin Khattab menjadi khalifah, pernah teujadi kisah nyang lôn peugah nyoe. Jadi meunyoe uroe nyoe tabayangkan lé tanyoe bahwa apabila ureuëng na jabatan gubunur nyan wow, kan, seunang dan sangat bahagia. Nyang geubayangkan nanti habéh masa jabatan meunyoe hana idrop, meurumpok keukayaan seukian banyak. Na toko eunteuk meupadum boh pintoe, na rumoh eunteuk di Jakarta, na rumoh di Medan, na rumoh di Aceh, na rumoh peue laén. Dan dianggap apabila na jabatan nyoe KKN mulus, syara jeuet teupeutamong, korupsi di mana-mana, nepotisme juga ada. Rupanya nyan adalah tidak berlaku kepada seorang gubernur nyang lôn peugah nyoe yang bernama Said bin Amir. Makanya lam udeb kan lebih mudah memperjuangkan prinsip daripada mempertahankan prinsip. Nyoe nilai. Ya, lebih mudah memperjuangkan prinsip daripada mempertahankan prinsip. Ilôn nak peugah meunoe, kisah Said bin Amir. Orang yang awalnya sangat miskin, sampai habis masa jabatan gubernur juga tetap miskin. Tapi beliau orang taat. Beliau orang yang cerdas. Warna keimanan itu diturunkan. Warna keimanan, keyakinan, akidah yang dimiliki diwarnai dalam setiap tugas yang beliau laksanakan. Akhirnya satu hari Umar bin Khattab menunjuk beliau sebagai gubernur di kota suci Qom. Padum buleuen kemudian, Umar bin Khattab geukirém surat, geuyue data. Geuyue data ureuëng-ureuëng nyang berhak menerima bantuan. Watée lheueh geubaca surat lé Umar bin Khattab, geukalon data, salah satu nama adalah Said bin Amir. Umar bin Khattab tercengang, geutanyong, "Soe Said bin Amir?" Geuseuôt lé ureuëng nyang mé data, "Nyoe gubunur kamoe, wahai Umar bin Khattab." Umar bin Khattab sang-sang han geupatéh. Geucok péng 1000 dirham, geubungkôh, geukirém. "Jok nyoe péng 1000 dirham keu gubunur." Karena Umar bin Khattab seudeh geuh. Masa gubunur miskin? Peue nyang teujadi? Watée lheueh geujok péng 1000 dirham, geukalon péng 1000 dirham, peue kheun? "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya berasal daripada Allah dan kembali kepada Allah. Geudeungoe lé ureuëng inong geuh dari kama, dalam kama geuteubiet geutanyong peue keu nyan. Maka geupeugah, geukirém péng lé Umar bin Khattab 1000 dirham. Ureuëng inong peue kheun? Neubloe lemari, neubloe kursi, neubloe peurabot, hana. Geukheun lé ureuëng inong geuh, "Kakanda, kita membutuhkan uang ini. Tapi rakyat kita lebih banyak yang membutuhkan, mereka lebih miskin dari kita. Sehingga geucok keusimpulan dua geuh, bahwa péng nyoe tabagi-bagi keu ureuëng-ureuëng nyang leubeh membutuhkan. Geutanyoe kon hana butuh, butuh, pih na ureuëng laén. Geucok péng nyan geubagi-bagi. Kira-kira ka sithon peurjalanan, ka sithon masa tugas, Umar bin Khattab geukunjungi kota suci Qom. Geupeusapat ubena rakyat, geuhôi gubunur. Umar bin Khattab geupidato, geutanyong bak masyarakat, "Uroe nyoe lôn bri keuseumpatan keu droeneuh, wahai masyarakat, untuk neuadukan peue keukurangan-keukurangan nyang teudapat bak gubunur droeneuh." Tunyok jaroe masyarakat, "Wahai Amirul Mukminin Umar bin Khattab, gubunur kamoe hantom geuteubiet awai. Meunyoe na geuteubiet geujak meurumpok ngon masyarakat, poh 9 uroe." Nyan saboh keuleumahan gubunur kamoe. Nyang keudua peue lom? Nyang keudua geupeugah, bak watée malam gubunur kamoe han geutem meurumpok ngon masyarakat, ngon sidroe ureuëng pih han geutem meurumpok. Nyan keuleumahan nyang keudua. Keuleumahan nyang keulhée, lam 3 minggu, lam 3 minggu sigoe, gubunur kamoe han geutem meurumpok ngon kamoe meusidroe pih. Walaupun kamoe jak keudeh u rumoh bak istana, teutap han geutem meurumpok. Geutanyong bak gubunur lé Umar bin Khattab, "Peue beutôi lagée nyan?" "Beutôi, Umar bin Khattab." "Pakon teuma droeneuh teulat that teubiet watée beungoh uroe?" Meunoe Umar bin Khattab geupeugah, "Ilôn di rumoh, aneuk miet ramé, peumbantu lôn hana. Ureuëng rhah bajée hana, ureuëng tagun bu, ureuëng masak makanan hana. Lôn bantu di inong lôn sampai seuleusai, óh lheueh nyan lôn salat duha, lheueh nyan barô lôn teubiet lôn meurumpok ngon masyarakat." Umar bin Khattab tertunduk, layu dan lemas sambil meneteskan air mata. Geutanyong pakon watée malam hana tem meurumpok ngon masyarakat, Umar bin Khattab geupeugah, "Uroe lôn beukeureuja leulah membantu masyarakat. Lôn keureuja i kantô, tapi watée malam lôn ingin dekat dengan Allah. Malam-malam nyang lôn lalui, lôn sibuk dengan baca Al-Quran, lôn sibuk dengan tahajud, lôn berzikir, lôn peutoe droe ngon Allah." Meutamah le ie mata Umar bin Khattab ru. Nyang keulhée geutanyong, "Pakon teuma 3 minggu sigoe droeneuh hana tem meurumpok ngon rakyat?" Umar bin Khattab, "Bajée nyang lôn pakék bak badan uroe nyoe, nyoe kheueh saboh bajée lôn, Umar bin Khattab. 3 minggu sigoe bajée nyoe lôn rhah. Watée lôn rhah bajée, Umar bin Khattab, hana tho. Oh, hana tho, hana mungken lôn meurumpok ngon rakyat hana bajée, hana pakaian." Tumpah ruah air mata Umar bin Khattab mendengar kisah yang disampaikan oleh sang gubernur.